әйел затының жұмсақ, нәзік қолы сізбен сіздің жақындарыңызға сүйіспеншілік, қамқорлық сыйлап, бағасы жоқ көңілкеге бөлейді. Осы аялы қолды күту үшін бархатные ручки нағыз нәзіктік эликсирін жасап шығарды. Алғаш рет органо майы қосылған қолға арналған крем қолыңызға жақсы сіңеді, ерекше нәрлендіреді, балғындығын сақтайды. Органо майы қосылған бархатные ручки. Сіз сүйетін аялы қолдардың нәзіктігі.